Жакускайга пути великих свершений книги альбому носится санат омнарын сюрахтетлер. Санатан эттека баста кэкки томнар өссе, 2012 сылла кабачайтынан тақсы бұттыра. Энеке тағырыларға Сахасыра Россия сударстыватыгар холбонуыта идеяне ұғы кілінері ега республика рола сырдатылыуыда. Альбом нуча географическа обществуатын өрдік бейревлен ылан ұғы кілін бары регионнар гартарғамыта, онтон бүгін кенеге бәхіз 6 томнары сүрахтеннелер. Манна тұғынша 933 сылларға Себеске Союз Наукаға Академията Сахасырын үйретер ұлақ Улахан экспедициясын тугар сахаджалдар.